Llanymddyfri wedi tynnu naill ochr na'r llall. Y bel, cael ei daro ymlaen, a chwarae'n mynd yn ei flaen. Dal yn Bryn, Modfeddi'n Bryn. Dynion i'r dde. Dynion i'r chwith, pa ochr nhw'n mynd. Lawr y canol. A mae gais! Sam Williams yr aireng yn sgorio ac yn tirio. Ac yn waith y hynny, nid yn unig bod wedi ildio y pwyntiau cynta. Mae yna gardyn felyn hefyd am daro'r bel allan o ddwylo'r mewnwr yn fwriadol. Bach yn gul mae Aberafan fan hyn. Price a Thomas ar y siswrn. Thomas sy'n cymryd y cyfrifoldeb. Yn cael ei lyncu. Aberafan a'r captan tro hyn. Ian Moore yn neud y dda. I'r chwith. Y cefnwr. Andrews yn gallu mynd y holl ffordd yn diwyr. Aberafan am drio. Rhoi gymaint o bwysau phosib. Mae'r hyrddiad yn wych. Davies i'r ochr dywyll. I Jenkins yn y gornol. Cael ei daclo. Y bel dal y fyw, dal i fynd. O rywun yn meddwl bod y bel di mynd y farw. Ac mae'n gais dyfol barhad. A Luke Joseph ydy'r dyn sydd yn ei hawlio. Y fantais i Llanymddyfri i'r dde. Y gic gan Meinad. Mae'n bwlsio yn y garedig. Dwi'n gallu mynd i'r holl ffordd ydy. Ac yr hollol yn erbyn llif y chwara. A Mike Evans wedi sgorio dan y pist. Cais cynta Llanymddyfri o'r pnawn cyn yr hanner. Aberafan sydd wedi mwynhau yr hanner cynta. Efo'r blaenoriaeth o 20 pwynt i 10. O Llanymddyfri wedi dwyni ar y llawr efo syniadau hunan. Meinad yn lledu. Y bas y dda. Allan i'r chwith. Adam Warren! Warren wedi sgorio. Ar rongol ma'r canolwr. Mae ddynion i'r dde. Y mewnwr yn mynd i hun. Gibson. Yn Bryn. Troedfan. Neu ddau arall. Ydyn ni'n cyrraedd ydy. Yn erbyn llif y chwara. A Llanymddyfri. Maen nhw ar y blaen am y tro cynta. O fewn munud o ola'r gêm, a fa'r Aberafan angen taro nôl. Angen sgorio. A'r sgar mes ymudol yn mynd. Os nhw'n sgorio fan hyn, bydd y fuddugoliaeth ar pwynt bonus. A maen nhw wedi wneud, maen nhw wedi cyrraedd. Ar ôl siglo, ar ôl gwegian. Mae Llanymddyfri wedi ildio. Pryd y bel dyn ni yn disgwyl yn ymdderus. Bydd yn bwysig oedd amddiffyn ni lot yn wych iddi. A nid wedi cael y pwysau yna Aberafan yn y galed nhw'n sgori. A ar ôl ni sgori reit ar y diwedd yna, ni'n meddwl yna'n digon. Going into that last 5 minutes, we were literally staring down a barrel of a gun, from being comfortable to being behind. Just really delighted with the composure we showed. Ironically, areas we got wrong in the first half, the driving line-out won us the game at the end. Y golliad yn golygu bod gobeithio'n Llanymddyfri o gyrraedd y 4 ucha a'r gemau ail gyfle fwy neu lai ar ben. Mae'n stori wahanol i Aberafan.